El misterio del collar perdido. En un rincón del mundo, donde los árboles susurran secretos, y el viento lleva recuerdos entre sus hojas, vive Tom, un niño capaz de mirar más allá de lo evidente. Para él, cada sombra podía esconder un misterio, y cada objeto, por pequeño que fuera, tenía una historia que contar. Esta es una de esas historias. No es grandiosa en apariencia, ni ruidosa como los cuentos de dragones y castillos, pero guarda en su interior un valor aún más profundo: el poder del amor, la memoria y la lealtad. El misterio del collar perdido no trata solo de un objeto extraviado, sino de los lazos invisibles que nos unen a quienes amamos, incluso cuando ya no están con nosotros. Es una aventura sencilla, protagonizada por un niño de mirada curiosa y un perro de corazón valiente, que juntos demostrarán que, a veces, los verdaderos tesoros no se encuentran con los ojos, sino con el corazón. Tom era un niño de 8 años, con el cabello revuelto, como si el viento viviera en él, y unos ojos grandes y observadores que parecían absorberlo todo. Como si siempre estuviera buscando historias escondidas en los rincones del mundo. Cursaba el 3er grado en la escuelita del pueblo, donde su maestra decía que tenía una imaginación inquieta, y una forma muy especial de ver las cosas, no como son, sino como podrían ser. Le gustaba dibujar en su cuaderno de tapas azules, el que llevaba a todos lados, y escribir frases que se le venían a la mente, mientras miraba las nubes o acariciaba a su perro Rolo. Tom era un niño sensible, de corazón grande, que a veces se quedaba callado por largos ratos, pensando en cosas que a los adultos les parecían demasiado profundas para su edad. Vivía con sus padres y su hermanita Lily, en una casita de madera, cerca del bosque, rodeada de árboles altos y un jardín lleno de piedras, pintadas por él mismo. Su mamá era una mujer de mediana edad, dulce y paciente, con una voz tranquila que usaba para contarle cuentos cada noche. Su papá era más callado, pero lo entendía con solo una mirada. Especialmente cuando salían juntos a explorar el bosque o a arreglar cosas en el patio. Pero había alguien a quien Tom extrañaba profundamente: su abuelo. Había partido hacía ya un año. Y aunque el tiempo pasaba, Tom sentía que una parte de él seguía ahí, en cada rincón de la casa y en cada aventura que vivía con Rolo. Fue el abuelo quien le había regalado al cachorro, y quien con una sonrisa sabia y un guiño cómplice, le había dicho: este perro va a ser tu compañero fiel. Cuando no me veas a mí, míralo a él, porque te va a llevar donde yo ya no puedo ir contigo. Desde entonces, cada paso junto a Rolo era también un paso con el abuelo. Y en el fondo de su corazón, Tom sabía que las aventuras recién comenzaban. Un paseo inolvidable. Era un día soleado de otoño. Las hojas crujían bajo los pies del pequeño Tom, que caminaba feliz al lado de su perro Rolo, un peludo de mirada noble y cola inquieta. La familia había salido de paseo al bosque, un ritual de los fines de semana que el abuelo solía disfrutar mucho antes de partir. Entre juegos, risas y carreras. El collar de Rolo, un viejo pero querido accesorio, con una chapita en forma de hueso grabada con su nombre, se soltó sin que nadie lo notara. Al regresar a casa, Tom se dio cuenta de que el collar ya no estaba. Su carita se transformó en preocupación. «Mamá, el collar de Rolo se perdió. Era el que me regaló el abuelo», exclamó con los ojos húmedos, abrazando fuerte al perro. Esa noche, mientras todos dormían, Rolo, con su instinto fiel y su corazón leal, salió en silencio. Sabía exactamente el camino. Él también amaba ese collar, porque olía a su niño, y a los momentos felices vividos juntos.
También sabía que ese collar tenía un significado especial para Tom. Había sido un obsequio de su abuelo, y Rollo lo comprendía. Sabía cuánto lo quería Tom. Salió con cuidado, sin hacer ruido, rumbo a los lugares donde él y su niño habían jugado toda la tarde. Tenía que estar en algún lugar. No importaba si lo habían cubierto las hojas al caer, o si alguien se había parado sobre él y lo había enterrado en la tierra. Estaba seguro de que, con su olfato, lo podía encontrar. Rollo salió sin hacer ruido, por la rendija entreabierta de la puerta trasera. En silencio, con pasos suaves pero decididos. El aire de la noche le trajo enseguida un puñado de olores conocidos. La madera húmeda del porche, las flores que su niño Tom había regado con una regadera roja, y más allá, el perfume lejano del bosque, que aún guardaba el eco de las risas de esa tarde. Sus orejas se movieron sutilmente, atentas, como si escucharan los recuerdos. Él no entendía del todo lo que era perder algo tan importante, pero sí entendía lo que sentía su niño. Esa mezcla de tristeza y desesperación que le había quedado pegada al abrazo que le dio antes de dormir. Y si Tom estaba triste, él tenía que hacer algo. Sabía exactamente por dónde empezar. Primero, fue al claro donde habían jugado a esconder ramas. Rollo olfateó el suelo, pasó su hocico entre las hojas secas que el viento había amontonado. Husmeó alrededor del tronco donde Tom se había sentado a descansar. No importaba si el collar estaba cubierto por tierra, pisoteado sin querer por alguien más, o enredado entre raíces. Él confiaba en su olfato. Lo había usado 1000 veces para encontrar el camino a casa, para detectar ardillas traviesas, o para seguir a Tom cuando jugaba a esconderse entre los árboles. Pero esta vez era distinto. Esta vez, lo que buscaba no era solo un objeto. Era una promesa. Con cada paso, Rollo avanzaba por los lugares donde las risas de Tom todavía flotaban en el aire. Como burbujas invisibles, dobló por el sendero de piedras, pasó junto al tronco caído donde Tom había dejado su mochila, y se detuvo. Olfateó con fuerza. Algo ahí. Algo familiar. Su cola se movió apenas. Sabía que no iba a rendirse. Sabía que lo iba a encontrar. Rollo siguió su búsqueda por todo el bosque, recorriendo paso a paso los lugares donde él y Tom habían jugado esa tarde. Primero, fue al viejo árbol de ramas torcidas, donde siempre se escondían para jugar a las escondidas. Olfateó entre las raíces, moviendo la tierra con el hocico. Nada. Luego trotó hacia la roca plana donde Tom había dejado su merienda. Dio vueltas en círculos, husmeó el aire. Y solo encontró el envoltorio vacío de una galleta que alguien había olvidado. El collar no estaba allí. Siguió su camino hacia el arroyo, el lugar favorito de ambos. Se acercó al agua con cautela. Metió las patas delanteras y bebió un poco, como si el agua pudiera darle una pista. Entre las piedras del borde, notó algo brillante. Saltó hacia adelante. Escarbó, pero solo era una chapa oxidada de algún bote viejo. Gruñó bajito. Seguía sin encontrarlo. La noche avanzaba, y las sombras crecían entre los árboles, pero Rollo no pensaba rendirse. Su nariz lo guiaba, como una brújula. De pronto, un aroma familiar lo hizo girar la cabeza. Cuero, madera. El collar. Rollo se detuvo en seco, sin hacer ruido. Observó cómo la ardilla se metía en una abertura entre dos troncos caídos, su guarida. Se acercó lentamente, hasta asomar el hocico por la entrada. Dentro. La ardilla había dejado el collar en el suelo, y con sus pequeñas patitas intentaba morderlo, como si fuera una nuez especial que no lograba romper. Entonces, Rollo actuó, con un salto ágil.
Se lanzó hacia adelante. La ardilla chilló de susto, soltó el collar y salió disparada por una grieta lateral, subiendo al árbol más cercano en un abrir y cerrar de ojos. El collar quedó ahí, entre ramitas y hojas, intacto. Rollo lo olfateó para asegurarse, y luego lo tomó con cuidado entre sus dientes. Mientras tanto, Tom no podía dormir. En su cama se daba vueltas, recordando el día en que su abuelo le había regalado el collar para Rollo. Tom tenía las memorias de su abuelo tan fuertes y frescas grabadas en su mente. Era el vínculo que lo unía a él. Muchas veces, cuando el viento soplaba fuerte en la noche, y las ramas del bosque rozaban las ventanas con un murmullo suave, Tom cerraba los ojos y sentía que su abuelo todavía andaba por ahí, caminando lento por el jardín, como solía hacer antes de que la enfermedad se lo llevara. En una de esas noches, el recuerdo regresó con toda su fuerza, como si su mente supiera exactamente lo que necesitaba traer de vuelta. Fue una tarde cálida, un poco antes de que Tom cumpliera 6 años. El abuelo lo llamó al porche, con ese tono que usaba cuando algo importante estaba por pasar. Sentado en su vieja mecedora de madera, con Rollo cachorro en los brazos. El abuelo le sonrió como si guardara un secreto en los bolsillos del alma. Sacó de su chaqueta un pequeño collar de cuero marrón, con una chapa dorada que brillaba como el sol sobre el río. En ella estaba grabado un nombre, Rollo, y debajo, con letras más pequeñas, nunca camines solo. Este collar, le dijo el abuelo, mirándolo con ternura, no es cualquier collar. Es un recordatorio. Para vos, para él, y para mí. Cuando lo veas, cuando lo toques, vas a recordar que no importa lo lejos que vayas, o lo grande que te hagas, siempre va a haber alguien caminando a tu lado. Tom había tomado el collar con las 2 manos, como si fuera algo sagrado. Y desde ese día, cada vez que acariciaba el cuello de Rollo, sentía esa misma calidez, la del abuelo. La de un amor que no desaparecía, solo se transformaba. Aquella noche, después de perder el collar en el bosque, Tom no podía dormir. Daba vueltas en la cama, abrazando la almohada como si fuera su perro. Miraba al techo y sentía un vacío en el pecho, una mezcla de tristeza y culpa. ¿Y si nunca lo encontraba? ¿Y si Rollo ya no sentía que el abuelo los cuidaba? Perdón, abuelo, susurró en la oscuridad. No lo quise perder. El silencio le respondió con la brisa que entraba por la ventana, suave, como una caricia en el rostro. Y aunque nadie contestó con palabras, Tom sintió que debía hacer algo. Algo más grande que sentirse mal. Algo que quizás, en el fondo, ya había empezado. El regreso de Rollo. La primera luz del amanecer comenzaba a asomarse entre los árboles, pintando el cielo con tonos suaves de rosa y dorado. Rollo corría por el sendero que llevaba a casa, con el collar en el hocico y la lengua colgando de lado, jadeando pero sin detenerse. Estaba agotado, con las patas sucias, el pelaje lleno de ramitas y hojas. Pero sus ojos brillaban con determinación. Sabía que lo que llevaba no era solo un pedazo de cuero con una chapa, era una promesa cumplida, un consuelo, una alegría esperada. En la casa, Tom no había podido seguir durmiendo. Algo dentro suyo le decía que debía levantarse. Se había despertado sobresaltado, como si un susurro invisible lo llamara desde afuera. Abrió la puerta de par en par y salió corriendo al jardín con los ojos llenos de preocupación, sin ponerse siquiera los zapatos. Llamaba a Rollo con la voz entrecortada, mirando en todas direcciones. «Rollo, Rollo», gritaba, con la desesperación que solo se siente cuando se teme haber perdido algo irreemplazable. Y entonces lo vio, allí,
bajando por el sendero del bosque, apareció Rollo. Su silueta se recortaba contra el cielo que clareaba, y su andar era lento pero firme. En su hocico, colgando como un trofeo brillante, iba el collar. «Rollo», gritó Tom, rompiendo a correr hacia él. El perro aceleró también, y en segundos se encontraron en el medio del jardín. Tom cayó de rodillas, abrió los brazos, y Rollo se lanzó sobre él, dejándole el collar en las manos antes de lamerle la cara con entusiasmo. El niño lo abrazó con todas sus fuerzas, hundiendo el rostro en su pelaje tibio, mientras las lágrimas le caían por las mejillas. «Lo encontraste, sollozaba Tom. Sabía que volverías. Eres el mejor, Rollo, el mejor del mundo». Rollo gimió suavemente, contento, y movió la cola con fuerza, como si supiera que todo había valido la pena. Que esa era su misión. Que eso era lo que el abuelo quería. Tom se quedó así, abrazado a su perro, por largo rato. El collar descansaba entre sus manos como un pequeño milagro recuperado. El sol terminaba de asomar, y con él llegaba un nuevo día, lleno de luz y de amor. Tom, aún con lágrimas en los ojos, pero ahora de felicidad, se puso de pie sin soltar a Rollo, y con el collar apretado en la mano, corrió hacia la casa. «Mamá, papá», gritaba desde la puerta, con una emoción tan grande que apenas le salían las palabras. «Despiértense, rápido». Los padres de Tom salieron apresurados de la habitación, con expresión de susto, creyendo que algo malo había pasado. «¿Qué sucede, hijo?», preguntó su mamá, con la bata mal cerrada y el cabello despeinado. «El día que Rollo fue mi héroe». Tom no podía dejar de sonreír mientras mostraba el collar en alto como un trofeo. «Papá, mamá, Rollo lo encontró», exclamó. «Salió solo en la noche a buscarlo y lo encontró. Él lo hizo». Su papá se agachó, aún confundido, mirando al perro que jadeaba con la lengua afuera, sucio, y con restos de hojas pegadas al lomo. Lo acarició con una mezcla de asombro y ternura. «¿Salió él solo?», preguntó, sorprendido. «Sí, yo estaba en la cama pensando en el collar, en el abuelo, y Rollo salió sin que nadie lo viera. Se fue al bosque y lo buscó por todos lados», dijo Tom, hablando rápido, con los ojos iluminados como dos farolitos. «Y lo encontró en la cueva de una ardilla. La espantó y lo trajo de vuelta». La mamá lo abrazó con fuerza, emocionada. «Qué valiente es nuestro Rollo, y qué buen corazón tiene», susurró, mirando al perro con admiración. «No solo es un buen compañero, es un verdadero héroe». Rollo, como si entendiera cada palabra, se sentó junto a Tom y apoyó la cabeza sobre su pierna, tranquilo, satisfecho. El ambiente en la casa cambió por completo. Ya no había tristeza ni preocupación. Solo cariño, orgullo, y una enorme gratitud. Tom miró a su perro, le acarició las orejas y le dijo en voz baja, como si fuera un secreto: «Gracias por cuidar el regalo del abuelo, y por cuidar de mí». Todo ese día, la tristeza se disipó, reinó la alegría. Tom no solo tenía una historia que contarle a sus amigos en la escuela, sino que también sus padres tenían algo luminoso que compartir en sus trabajos. No fue solo la valentía de Rollo. Fue su coraje, su lealtad a Tom, esa que no lo dejó dormir y lo empujó a lanzarse solo al bosque, decidido a encontrar el collar. A hacer feliz a su niño. A toda la familia. Al día siguiente, Tom se levantó temprano, como si el sol quisiera regalarle un nuevo amanecer lleno de promesas. Después de desayunar, se sentó en su escritorio, con el cuaderno abierto frente a él. Rollo descansaba a su lado,
su cabeza apoyada en las patas, vigilando con la mirada tranquila de quien sabe que ha cumplido su misión. Con una sonrisa nostálgica, Tom tomó el lápiz entre los dedos. Respiró hondo y comenzó a escribir: el día que Rollo fue mi héroe. Las palabras fluían con facilidad, como si salieran de su corazón, no de su cabeza. Contó cómo Rollo había salido en la oscuridad, sin que nadie lo viera, y cómo había seguido su instinto para encontrar el collar perdido. Pasó por obstáculos y peligros, solo, sin dudar, sin rendirse. Porque sabía lo importante que era ese collar para Tom. Sabía que el amor por su niño y el recuerdo del abuelo eran más fuertes que cualquier miedo o cansancio. Tom escribió hasta llenar las páginas de palabras y dibujos. Dibujó a Rollo, con la cola levantada, corriendo bajo las estrellas. Y a él, con el collar en la mano, abrazando a su perro. Sintiendo la paz que solo un amigo fiel puede ofrecer. Luego, al final de la última página, escribió algo más, y ese es el verdadero significado del amor. La valentía no es solo pelear contra algo, sino cuidar a los que amas, incluso cuando nadie te ve. Rollo me enseñó eso, y mi abuelo también. Cuando terminó, cerró el cuaderno con una suave sonrisa. Miró a Rollo, quien lo observaba con sus ojos sabios, como si entendiera todo lo que Tom había escrito. Era un héroe, no solo porque había encontrado el collar, sino porque había mostrado la valentía de hacer lo correcto, sin esperar nada a cambio. Más tarde, con el collar en las manos, Tom fue hacia el salón donde guardaban los recuerdos más especiales de la familia. Abrió la vieja caja de madera en la que descansaba la foto del abuelo, con esa expresión serena y llena de amor. Tom colocó el collar allí, justo al lado de la foto, como una promesa de que el legado del abuelo continuaría. Un legado de amor, de valentía, y de lecciones que van mucho más allá de los objetos. En ese momento, Tom comprendió que el abuelo no solo le había dejado un collar, sino una enseñanza eterna. El amor verdadero no es algo que se ve. Es algo que se siente y se vive a través de cada acción, de cada sacrificio, de cada gesto de cariño. Y la valentía, como la de Rollo, es la fuerza que nos empuja a hacer lo correcto. Aunque el camino sea incierto. Con Rollo a su lado, Tom se sintió más fuerte que nunca. Sabía que el amor y el coraje que había aprendido de su perro, y de su abuelo, estarían con él por siempre. Y aunque la vida traería nuevos desafíos, ahora entendía que no estaba solo. El legado continuaba, y lo llevaría siempre en su corazón. La aventura en el bosque, Tom y Rollo. Pasaron algunos días desde que Tom encontró el collar y escribió su historia en el cuaderno. Aunque la vida en la casa de campo volvía a la normalidad, Tom sabía que algo dentro de él había cambiado. El amor y la valentía de Rollo, la lección de su abuelo, lo acompañaban en cada paso que daba. Una mañana de sábado, cuando el sol aún estaba bajo en el horizonte, Tom decidió ir al bosque con Rollo. Quería sentir esa conexión que había experimentado la noche en que Rollo regresó con el collar. Quería caminar por los mismos senderos, respirar el aire fresco y recordar lo que había aprendido. Así que, con una mochila ligera, unas galletas en el bolsillo y el cuaderno bajo el brazo, se adentró en el bosque junto a su amigo. «Vamos, Rollo, ¿te acuerdas de este lugar?», dijo Tom con una sonrisa, mientras avanzaba por el camino cubierto de hojas. Rollo movió la cola, como si también recordara esos momentos, y comenzó a correr adelante, explorando como siempre. A veces se detenía, olfateaba una flor o una rama rota, y luego continuaba. Tom lo observaba con admiración. Rollo, aunque no podía hablar,
Siempre parecía saber lo que había que hacer. Siempre parecía encontrar lo correcto. A medio camino, encontraron un pequeño claro donde el sol se filtraba a través de las copas de los árboles, creando un juego de luces sobre la hierba. Tom se sentó en una roca, sacó su cuaderno y comenzó a escribir de nuevo, esta vez sobre la aventura que había vivido con Rollo, pero también sobre lo que estaba sintiendo ahora. El collar ya no era lo único importante para él. Lo que realmente importaba era lo que había aprendido. Rollo. Tom lo miró. Creo que lo que más me has enseñado es a no rendirme, ¿sabes? Y a confiar en mí mismo. Como tú hiciste esa noche, cuando saliste a buscar el collar. Aunque estaba oscuro y nadie veía lo que hacías, tú seguiste adelante. Rollo movió la cola. Y Tom lo acarició detrás de las orejas, con una sonrisa tranquila. Quizás el abuelo quería que yo aprendiera todo esto. Y quizás tú también querías que lo aprendiera, ¿verdad? Dijo Tom en voz baja, como si conversara con Rollo. Pero en realidad hablaba consigo mismo. De repente, algo los interrumpió, un ruido en los arbustos cercanos. Rollo se levantó de inmediato, y su cuerpo tenso indicaba que había detectado algo. ¿Qué es, Rollo?, preguntó Tom, levantándose también. Rollo comenzó a moverse rápidamente en la dirección del ruido, y Tom lo siguió, curioso pero cauteloso. Finalmente, entre un arbusto espeso, encontraron algo inesperado, una pequeña ardilla atrapada en una red de hilo. Parecía asustada, pero no podía moverse. Tom se acercó con cuidado y se agachó para mirar mejor. «Pobrecita», dijo con voz suave. «Vamos a liberarla, ¿verdad, Rollo?» Rollo se acercó lentamente, pero en cuanto olió a la ardilla, sus ojos se agrandaron y su cuerpo se tensó. Algo en la forma en que la ardilla se movía, algo en su aroma, lo hizo recordar inmediatamente. Era la misma ardilla que había estado royendo el collar esa misma noche en la cueva. Tom no entendía al principio por qué Rollo se comportaba así, pero pronto lo comprendió. Rollo había olido su rastro. La ardilla había sido la que había estado jugando con el collar, y el perro. Al haberla detectado entonces, ahora la reconocía. La ardilla, al darse cuenta de que Rollo la había identificado, se quedó inmóvil, temblando de miedo. Pensaba que, ahora que el perro sabía quién era, Rollo no la liberaría y la dejaría atrapada para que muriera. Rollo se acercó aún más, olfateando el aire con su hocico. La ardilla tembló, pensando que su destino estaba sellado. «No, por favor, no me dejes aquí», parecía suplicar aterrada. Tom miró a Rollo, dándose cuenta de la tensión en el aire. Se acercó al perro y lo acarició, como queriendo calmarlo. «Rollo, no te preocupes», dijo en voz baja, tranquilizando a su perro y a la ardilla. «No le haremos daño. Vamos a liberarla». La ardilla, con los ojos muy abiertos, no podía creerlo. Pensó que Rollo, reconociéndola como la que había mordido el collar, la dejaría en la trampa como castigo. Pero al ver la calma de Rollo y escuchar las palabras de Tom, comenzó a relajarse. Tom, con mucho cuidado, cortó la red que mantenía atrapada a la ardilla. Cuando la red finalmente se rompió, la ardilla dudó antes de saltar hacia un árbol cercano, mirando a Rollo como esperando ser perseguida. Sin embargo, Rollo se quedó allí, tranquilo, como si entendiera que no había necesidad de venganza, solo el deseo de ayudar. «Vete en paz», dijo Tom, viendo cómo la ardilla saltaba al árbol y se alejaba rápidamente. Agradecida pero temerosa, Rollo se acercó y lamió la mano de Tom, como confirmando que había hecho lo correcto. Tom lo abrazó y acarició su cabeza. «Eres un buen perro, Rollo», murmuró.
sonriendo mientras comenzaban a caminar de regreso al sendero. En ese momento, Tom comprendió algo importante. La valentía no solo está en los momentos grandes o dramáticos, sino en las pequeñas decisiones de cada día, en la forma en que uno elige actuar, incluso cuando las circunstancias no parecen favorecerlo. Rollo no solo le había mostrado lo que era ser valiente, sino también lo que significaba tener compasión y actuar con nobleza. Ese pequeño gesto de bondad, esa acción de ayudar a un ser en apuros se sintió como una extensión de lo que Rollo le había enseñado. La valentía no solo era enfrentarse a peligros o desafíos, sino también ser compasivo y hacer lo correcto en los momentos más pequeños. Como cuando Rollo salió a buscar el collar por amor, sin pensar en sí mismo, solo en Tom. Al final del día, cuando regresaron a casa, Tom se sentó en el jardín con Rollo. Aunque la tarde comenzaba a caer, se sentía como si algo nuevo hubiera florecido en su interior. Aquel día en el bosque no solo fue una aventura, sino una lección más. Una lección que Tom guardaría en su corazón, junto con la memoria de su abuelo y el amor de su fiel perro. Después de su aventura, Tom regresó a casa con Rollo, su fiel amigo. El sol ya estaba alto, pero el día parecía detenerse mientras caminaban pensativos. A lo lejos, la casa de campo se alzaba tranquila bajo el cielo azul. Al llegar, se sentó en el porche con Rollo, abrazándolo y acariciando su pelaje, agradecido por tenerlo a su lado. Tom miró el collar que aún guardaba con cuidado en su mochila. Aunque ya no lo necesitaba para recordar a su abuelo, sabía que era un símbolo de algo mucho más grande que un simple objeto. El viento soplaba suavemente, y Tom cerró los ojos por un momento, dejando que sus pensamientos lo llevaran a esos días pasados, cuando su abuelo lo cuidaba. Le enseñaba lecciones valiosas y le hablaba de lo que significa ser valiente y amar con todo el corazón. Tom entendió ahora que el collar no era solo un regalo, sino un recordatorio de las enseñanzas que su abuelo le había dejado, un legado de amor y fortaleza que perduraría para siempre. Rollo, al ver que Tom estaba sumido en sus pensamientos, se recostó a su lado, y Tom lo miró con ternura. «¿Sabes, Rollo?», dijo en voz baja. «Creo que lo más valioso que me has enseñado no es solo cómo ser valiente, sino que a veces la valentía también significa hacer lo correcto, incluso cuando nadie te ve. Como cuando saliste en la noche a buscar el collar, o cuando liberaste a la ardilla, sabiendo que lo más importante no era el collar, sino ayudar». Rollo levantó la cabeza, como si entendiera perfectamente lo que Tom decía, y le dio una lamida en la mano, como respuesta. Tom sonrió, tocando el collar que guardaba con cariño. «Este collar me recuerda a ti, a todo lo que hemos vivido juntos, pero también me recuerda a mi abuelo. Y ahora sé que el verdadero regalo que mi abuelo me dejó no fue el collar en sí, sino lo que significa. El amor incondicional y la valentía, cosas que nunca debo olvidar. Lo que aprendí contigo, Rollo, lo llevaré siempre en mi corazón». En ese momento, Tom se levantó con una determinación serena. No solo iba a guardar el collar en la caja especial junto con la foto del abuelo, sino también a guardar el verdadero legado que su abuelo le había transmitido. Algo mucho más profundo que cualquier objeto. El valor de ser valiente, de amar sin medida y de hacer lo correcto, incluso en los momentos más oscuros. Con una sonrisa, se adentró en la casa, donde su madre y su padre lo esperaban. Tom les contó sobre la hazaña de Rollo, sobre cómo el perro había sido su héroe. Y mientras lo hacía, comprendió que lo que había aprendido durante esa noche mágica no era solo para él, sino también para compartirlo con los demás. Así, el legado del abuelo
La valentía de Rollo y el amor eterno de una familia continuarían creciendo y fortaleciendo a cada generación. A veces, lo más valioso que podemos heredar no son objetos materiales, sino las enseñanzas y los recuerdos de quienes amamos. El verdadero legado se transmite a través de acciones, de amor y valentía, las cuales se mantienen vivas en nuestro corazón y son lo que realmente nos guía en la vida. Como Rollo, todos tenemos la capacidad de ser valientes, pero también de mostrar compasión y hacer lo correcto cuando el momento lo requiere. Si esta historia te tocó, si el valiente Rollo y el pequeño Tom te hicieron sonreír, quizá es porque todos, en algún momento, necesitamos aprender que el amor verdadero no se mide por lo que tenemos, sino por lo que damos. Si te gustó esta historia, no olvides darle like, suscribirte y activar la campanita para no perderte nuestras próximas aventuras. Y si quieres compartir algo sobre el amor o la valentía, déjanos un comentario. Nos encantaría saber qué piensas. Gracias por acompañarnos en esta aventura. Te esperamos en la próxima historia, donde juntos seguiremos aprendiendo, soñando y creciendo. Hasta pronto.